Llond cae y mwynhau un o brif gampau Cymru, ac er mwyn cael gêm rygbi, rhaid cael dyfarnwr. Ond wrth i gêm y merched ddatblygu yng Nghymru, mae rhai yn dadlau bod angen mwy o ferched i fynd ati i ddyfarnu. Ac mae yna un ferch 15 oed yn barod wedi cymryd y cam hwnnw. Fi wedi gwneud cymwysau lefel 1 yn tachwedd diwethaf am dyfarnu'r merched yn yr ardal fi. Dwi'n hoffi cael y cyfle hyn. Dwi ond wedi cael tua un gêm y blwyddyn yma, blwyddyn diwethaf am yr ysgol, ac i chwarae fe'n y twrnament hyn, ac i cael dyfarnu'r merched am y gêm cyntaf yn really glad dwi wedi gwneud hyn. Gobaith Olivia yw annog mwy o ferched i wneud yr un peth. Dwi eisiau annog mwy o pobl yn y tîm fi neu tîmau arall i trio cymryd rhan ac i helpu mas yn y dyfodol hefyd. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i cael merched, cynrychioli merched yn y gêm rygbi ac yn y dyfarnu merched. Bod y criw wedi bod yn chwarae ers blynyddoedd, heddiw oedd y tro cyntaf iddyn nhw gael dyfarnwr sy'n ferch. Dwi'n chwarae i Merthyr a Cardiff Blues ac dwi ddim erioed wedi cael dyfarnwr merch fel. A fel mae hwnna'n neud ti teimlo? Trist oherwydd mae'r cymuned ddim yn mawr am merched yn dyfarnu. Yn y gêm gyntaf heddi, wnes i cael dyfarnwr merch am y tro gyntaf. So roedd yn wahanol, roedd yn dda i gweld dyfodol lle mae merched yn gallu cael rygbi yn ei fywydau. Mae hyn yn y tro cyntaf oedd ni'n wedi cael merch yn dyfarnu ni. A yr ail tro i fi bod mewn sevens rygbi, so mae'n experience da, dwi'n really enjoyo fe. Wrth i'r merched hyn ddangos i doniau ar y cae, mae yna alw ar fwy ohonyn nhw i ystyried dod yn ddyfarnwyr, a thrwy hynny ysbrydoli merched eraill i'w dilyn.